Welcome back again. It's your girl, Atafa the Press. Well, mi people, mi here fi drop di real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up di video, share out di video, subscribe to mi channel, mi people. And if you're new to mi channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. Murrysville councillor reports fears of gastroenteritis. So, councillor for the Murrysville Division in St. Elizabeth, Leighton Smith, says he has started receiving reports of children showing symptoms of gastroenteritis amid a drought that has gripped the parish since last December. My viewers and subscribers, unu hear this? Unu hear wah a gwaan? He has started receiving reports of children showing symptoms of gastroenteritis amid a drought that has gripped the parish since last December. From last December, yuh know, yuh know. Unu focus. Last December, and now inna April. Okay. Councillor Smith says residents in all four divisions of Southeast St. Elizabeth, including Malvern, Southfield, and Junction, are struggling, with farmers particularly affected. Councillor Smith says the lack of clean water is beginning to affect children in schools in his division. Unu a hear this now? The lack of clean water is beginning to affect di pickney dem inna di school. Di lack of clean water, dat mean seh di water dem weh di pickney dem a use a dirty water. Dirty water, and this a from December, yuh know. This a from December and now a April. And when done unu come out a talk bout government like this and government care and government nuh care a jack shit. Mi tired fi tell unu. How could this be? How can this be? Okay, drought happen, whatever go down, water dirty from December, but now we inna April. So how comes nobody nuh do nothing about this? How comes they nuh do nothing about this? Eh? Mi waan know, Water Commission, how comes unu nuh do nothing about this? Eh? How comes now we pickney dem a have gastroenteritis? Ah, Jesus, mi cyaan manage. Mi cyaan believe this. I wonder if di parents dem know what exactly is happening in the school. I wonder if dem know all these things. Wonder if they know all these things, my wisdom warriors. So my wisdom warriors, so unu know seh, remember, yuh know, a from December, yuh know, this a sitten yah happen. So, dat mean seh, Lord Jesus, sometime mi a tell unu, yuh know, sometime yuh see certain things just piss mi right off. These things piss mi right off. So dat mean seh when di pickney dem a go a school, January, February, March, dat mean seh a dirty water di pickney dem a drink, yuh know. Dirty water di pickney dem a drink. Unu can imagine? So di parents dem know seh a dirty water di pickney dem deh a school a drink? Mi waan know dat. If di parents dem know seh a dirty water di pickney dem deh a school a drink. Because dem a seh, di councillor says the lack of clean water is beginning to affect children in schools. Yuh understand mi? And then him a seh children is showing symptoms of gastroenteritis. So if pickney a show symptoms of gastroenteritis, dat mean seh a dirty water dem a drink. Everybody know dat. So mi nuh know why dem come out a pretty up, pretty up. Eh? A pretty up, pretty up. Dat mean seh a dirty water di pickney dem a drink. Mi tell unu bout these people. Mi tell unu, and this has been going on from how long? From school open January, February, March, and now we inna April. Yuh see unu, yuh see unu. Water Commission, unu never know seh unu fi sort out this and mek sure seh all a di school dem have clean water. How comes di schools are lack of clean water? How comes that? How comes? Why? Why di school is lack of clean water? Mi nuh understand. And now di pickney dem a show symptoms of, what yuh mean di pickney dem a show symptoms? Dat mean seh di pickney dem have it. Unu think seh people a idiot round here? Dat mean seh di pickney dem look like dem have it, my viewers and subscribers. And this is why mi haffi come out and beat dem bad. This is why, because mi tell unu something. Yuh see, nobody nuh do nothing fi nobody inna Jamaica. Yuh understand? Even if a public schools, yeah, dem haffi pay. Money haffi release. Yuh understand? And remember, yuh know, up a dat deh area deh, a PNP area. And memba seh a JLP, dem haffi release di money. Yuh understand? So, Water Commission, mi nah understand unu. Unu never know all a dis, cause mi sure know di school must tell unu. Unu must know about it. Unu must know about these things. Yuh see, dem a supm yah, dem a supm yah unu fi go a prison fah, yuh know. Dem a supm yah unu fi go a prison fah. Now people pickney sick, a go sick or a tek sick because lack of clean water inna di school. Jesus, mi a tell unu, even di farmer dem a go through it. This is ridiculous. This is ridiculous, my viewers and subscribers. Dis nuh right. Dis nuh, and remember, yuh know, remember, remember, the healthcare system is not a good one. The healthcare system is not a good one, and they need whole heap a equipment. They need resources, and Jesus, mi nuh know. Mi just nuh understand. And den unu come inna my comment section, unu Labourite a tell mi bout mi fi stop talk bout Andrew. Hey, hey, mi tell unu seh, yuh know. Mi tell unu seh, yuh know, nuh mek mi and unu have nothing. Because this is the reason why mi haffi stand up fi my people, yuh know. This is the reason why mi haffi stand up, yuh know, fi my brothers and sisters, yuh know. Yes, this is why mi come out and show these things, yuh know. Cause when mi see it, I was surprised. Yuh understand? Mi was shocked. But when mi go back again and go so, mi a seh, raatid. Wait deh. A PNP ends dem yah, yuh know. So through a PNP ends, unu like fi sabotage PNP. Wi know wah unu a do. Unu fi stop it. Because a nuh PNP unu a sabotage, a di people. It's the Jamaican people. This is ridiculous. This is ridiculous, my viewers and subscribers. And something need to be done to this. Yuh understand? Unu need fi sort this out right now. Effective immediately. Unu need fi go sort out this. This is a emergency. Di pickney dem come first. Yuh understand? This is a priority. How could you allow these things to happen? How can, listen, how comes di pickney dem a show symptoms of gastroenteritis? How comes? Dat mi waan know, yuh know. How comes di pickney dem a show symptoms of it? So from di pickney dem a show symptoms of it, dat mean seh it di pickney dem have. Mek it mek sense, my viewers and subscribers. But true dem nuh waan come and seh a it. And di man, di councillor seh dem a get call. Yuh understand? Dem a get call. These things are not, it is not good. It is not good. And den yuh have Christopher Tufton a run up and down, exercise every morning and a drink and a eat healthy. A talk bout well-being. While di pickney dem down a Hanover, eh? A have symptoms of gastroenteritis. Yuh see some a unu? Yuh see some a unu? Di whole a unu fi lift up from outta House a Parliament, yuh know. Mi a tell unu di God Almighty truth, yuh know. Yeah, unu nuh care bout people, yuh know. Unu nuh care bout unu brothers and sisters, yuh know. All unu care bout is di wealth, yuh know. Unu nuh care bout di health. And mi always come out and warn my Jamaican people bout unu, yuh know. Seh a just di money unu care bout, yuh know. Because if unu did care bout these kids' health, all Favour Williams, wah she a do? She never know bout this. Yuh never know bout this, Favour Williams. Every day yuh get up, stand up, and muggle up and down, up and, yuh never know dat. Yuh never know dat. No, sir, this nuh right, Jah Jah. This nuh right. My wisdom warriors, unu tell mi how unu feel about this, yuh know, because unu see right now, mi head chip pon this, yuh know. Yuh understand mi? Mi nuh like wah a gwaan, yuh know, and unu know seh mi haffi come out and beat dem bad about this, because this is ridiculous. This is unacceptable. Yuh understand mi? Dem have one bag a money a waste and likkle things dem can't even do. Wah dem supposed to do, dem can't even do it. Anyway, mi have a piece a attack-claps fi drop pon unu. But before I do so, guys, remember the subscription button is free to click. So please, guys, if you haven't clicked the subscription button, feel free to do so. And whilst you're at it, like the video and share it out. Also, unu can tag Christopher Tufton fi mi deh, yuh know, and Favour Williams, because this a get outta hand. Anyway, hear this. It has come to my attention that Leoda Bradshaw, Leoda Bradshaw, Philip Paulwell baby mother, it has come to my attention that she's impregnated. Mi nuh know who breed she. Anyway, my viewers and subscribers, you know what? I wasn't going to talk about it. Unu know seh mi nah go mek this be my headline. Really and truly, mi nuh believe it. Mi nuh believe it. This is why I didn't even come out and say anything. I don't believe that. Mi think seh a di Labourite dem a spread propaganda. Just because dem want everybody a run wid this, run wid Phillip Paulwell and whatever. Yuh see, true everybody deh pon di Labourite dem, deh pon Juliet Holness and Andrew Holness. Yes, that's why dem a try find something come up wid. I do not agree. Mi nuh believe it. And mi think it's just a distraction. Dem a trying to distract di bloggers dem. That's all it is. That's what I believe. Dem a try fi distract di bloggers dem. But it nah go work because wi nah go tek up this a foolishness yah weh unu come a talk bout impregnate who arm Leo. Because this could never mek no sense to mi. 'Cause this could never happen. 'Cause if yuh a go tell mi seh she just go in deh and she deh pon two charges plus kidnapping and this happen to her, if this fi even happen to her, a must something somebody do to her. Yuh understand? Which mi nuh think that happen, to be quite honest. I don't think, I do not believe it. I don't believe that she's pregnant. I think it's just a sham. Mi think seh a propaganda because dem want everybody a talk, because true everybody a talk about Andrew Holness and Juliet Holness and all a di bloggers dem deh pon dem, dem want fi tek off di likkle heat off a dem and bring it pon PNP. But it nah go work, yuh know. It nah go work. Yuh understand mi? It's not going to work. And this is what they always going to do. Dem always a go bring up Phillip Paulwell. This is why mi seh mi nuh know why him nuh resign. If him love di party so much, why didn't he resign? My viewers and subscribers, unu tell mi weh unu think. Because mi feel like seh if something like this, yeah, happen, and yuh know seh every minute everybody just a go spread propaganda, and, yuh know, everything a go just deh pon him. Every minute dem a go bring up him all di time. Why don't he just do di PNP a favor and resign? Yuh understand mi? I believe him fi do di right thing. Yuh understand mi? Because now yuh see dem a run wid this, a run wid this. Because how can a headline be Leoda Bradshaw impregnated? That shouldn't be di headline. Unu know weh di headline shoulda be? A police officer impregnate her and him a go a prison. And that shoulda be di headline. Which mi never see it nowhere, yuh know, my viewers and subscribers. I was searching it in di article and mi never see it come out inna di article. So, to be quite honest, mi not even sure if this a lady yah inna prison. Yuh understand? I just believe it is a distraction. My wisdom warriors, and mi want unu fi keep focus. Yuh understand? Our focus is on Andrew Holness, Juliet Holness, a deh so fi wi focus deh. Wi cyaan mek no JLP come out wid dem propaganda and gwaan like seh dem waan distract di bloggers dem, because unu cyaan distract wi. Unu cyaan distract wi none at all, yuh understand? We are here for the voiceless and wi deh yah fi speak out against di corruption. So mi just waan tell my wisdom warriors seh, here and now, wi a keep focus because wi haffi get rid a corruption, yuh know, because a pure corruption a gwaan, yuh know. Pure corruption, and it need fi stop. And a dat Mark Golding a try fi do, yuh know. Mark Golding a try fi stop it. But how, I tell yuh, Andrew Holness, he not even sign di code. Listen, dat man nuh sign di code of conduct, yuh know. Andrew Holness and none a him members of parliament nuh sign di code of conduct, yuh know, my viewers and subscribers. Yuh have some people come out and a spread propaganda bout Mark Golding sign di code of conduct. Mi tell unu, Labourite weh always come over yah, yeah, and a fake page, yeah. Mark Golding sign di code of conduct and Mark Golding declare all his asset. Andrew Holness breach di law. 3 year now, Andrew Holness nuh declare no assets. 3 blasted year, mi tell unu dat. And him nuh sign di code of conduct. So, a dis a man yah unu waan fi be unu leader? Mek mi ask unu again. A dis yah man yah unu waan fi a lead unu? A really stray dis a man yah a lead unu to, yuh know. Stray. Dat deh man deh. Andrew Holness a lead unu a blasted stray. And unu cyaan open unu kulu kulu eye and see dat. Yuh understand mi? Unu cannot open unu kulu kulu eye and see dat. Yuh know what? We have to do the right thing. And the right thing, this is what we are doing. We're focusing on Andrew Holness and Juliet Holness. Di two a dem fi lift up from outta House a Parliament. Di whole a dem. Because none a dem nuh sign di code of conduct. And Andrew Holness under investigation. Mi always tell unu, some people come inna di comment section and telling me, guys, if you're new to the channel, if unu go back and watch my videos, you know what I'm gonna do also? I'm going to post some of my long time videos inna di community. So unu can check inna mi YouTube community, yuh know, fi videos. Also, when people comment anything, I'm going to repost it in my YouTube community so everybody can see. Yuh understand? So mi want unu fi always check di community, guys, because nuff tings a go along over deh, yuh know. Nuff tings mi post inna di community. So yuh know wi haffi keep on top a tings. Yuh get mi? No distraction round here. Nobody can distract wi. Wi a keep focus. My wisdom warriors, unu tell mi wah unu think and put unu honest opinion inna di comment section. Scores of commuters, including school children, were left stranded on Monday morning as residents of Redberry in Manchester mounted roadblocks to demanded better roads and improve water supply. Unu a hear dem something yah now, my viewers and subscribers? Mi seh if unu just hear weh mi seh a while ago. Unu a hear dis yah? Fi better roads. Mi box, mi think seh dem have better roads already. Cause di way how mi see di Labourite dem a jump up, I thought dis a Manchester, yuh know. Dis a Manchester. Andrew Holness dem place. Yeah, Labourite place. Di way how mi see dem come out and did a jump from one side to di next side, I thought dem have better roads long time. Yuh understand? Sometime, yuh know, mi haffi laugh after unu, yuh know. Mi nah tell unu no lie. Mi haffi laugh after unu because election just gone. Election just gone, yuh know. And Andrew Holness did a run round like headless chicken. Unu remember? Up and down, up and down like headless chicken. Seh him a fix road. Yuh understand? Yuh see di councillor dem, yuh see di MP dem come out a patch up, patch up road. Dem gwaan like dem tek people fi idiot, yuh know. Now, these people now inna Redberry, dem do not have good road and dem nuh have water. Yuh see unu come out, and unu nuh fi just come out one day and two day. Unu fi come out all two, three weeks straight. Because a road unu seh, and a road unu mean, and a road unu fi get. Just like di water. Di same ting wid di water. A water unu mean, a water unu want, and a water unu fi get. Yuh understand mi? My viewers and subscribers, let mi read more. The residents used rocks, debris, including old refrigerators, and lit fires on the roadway. It has come to my attention that the St. Jago Primary and Infant, Harmons Primary and Infant, Ramble Primary and Infant, Reeves Basic, Porus Primary and Infant, and the Porus High Schools are among institutions impacted. One transport operator told them that poor roads have been a long-standing issue. He said it is costing drivers thousands to maintain vehicles. Another resident also called for better roads and for the authorities to improve the water supply and address the dust nuisance in the area. Lord Jesus, a one bag a something a gwaan yah so, yuh know, my viewers and subscribers. One bag a something a gwaan yah so, yuh know. Di people dem need now, and not just road and water, yuh know. Not only road and water, di dust a affect di people dem. Unu a see dem tings, yuh know. Listen to mi, man. Listen to mi. Listen to mi. Yuh see, when unu come out and only a protest one day, listen. Stop protest one day. One day ting nuh work. Yuh understand mi? One day ting nuh work. Unu fi protest more than one day. 1 week, 2 week, 3 week. Every blasted day unu fi come out and protest. Unu cyaan just get up and seh, "Mi a protest today." And that's it. When unu only protest 1 day, 2 day and 3 day, a laugh dem laugh outta unu. Because dem know seh unu soon gone in and that's it. It's just the truth. Yuh understand mi? So, listen, when unu come out, man, and do di right ting, den di government know seh him haffi get up right now and do di tings dem. Because look at dis now. Road, I think seh road and everybody have water and everybody have road, road fix up already. Because di way, to di rate weh Andrew Holness did a move, a patch up, patch up road all over Jamaica, mi think seh di whole a di road dem fix. And di way how di green people dem come out, di way how dem come out like seh Andrew is doing such a good job. Mi tell unu seh dem nah do a good job. Andrew Holness is showing that he's building infrastructure. Him claim seh him a build infrastructure. But him a build infrastructure fi who and who a benefit from it? He's not going in the rural area and develop inna di rural area and fix up in deh. A in deh yuh fi go. A in deh Andrew fi go. When him go in deh now, den yes, mi wi come out. But mi nuh see him a go in deh. Him nah go in deh. Weh him fi do, him nah do. A lot a people not seeing that. But my wisdom warriors, unu tell mi how unu feel about dis and put unu honest opinion inna di comment section. Like up di video, share it out, and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, welcome and unu big up unu nice clean self. I'm out.